Inpe lontan, le MMM pa'nn fer enn konferans de pres par limem. Ankor enn gran plezir swet zot labienveni e evidaman, lakonferans de pres pou koumans par nou Lasanble Delege de dimans dernie. Nou Lasanble de Delege di MMM de dimans dernie finn enn formidab sikse, kouma tou dimoun inn trouve dayer, me enn formidab sikse apre plis ki de banane de Covid. E pou sa, nou dir enn gran bravo e enn gran mersi a tou nou bann militant e militan de bann lavil e de bann vilaz ki'nn fer zot devwar vizavi zot parti dimans dernie. Bravo e mersi. Les mwa redir kiksoz ki mo'nn dir se dernie tan, me ki, etan done lasitiasion politik se zour-si, vo lapenn redir. Mo redir li, le pli to nou fer gouvernman MSM ale, le mie pou le pei. Me seki mo repete osi, se kiksoz ki mo'nn dir a maint repriz, bizin fer li ale, sa gouvernman MSM la, bizin fer li ale dan le respe de la Konstitision e de lalwa. Dan preske sak kongre rezional ki nou'nn fer, nou'nn repet sa. Bizin fer sa gouvernman la ale, me bizin fer sa gouvernman ale dan le respe de la Konstitision e de lalwa di pei, setadir atraver eleksion zeneral. E non atraver dezord ou violans. Nou pei pa dan sitiasion Sri Lanka, ou dimwin pa ankor dan sitiasion Sri Lanka. E se nou devwar, tou bann vre patriot, tou bann vre Morisienn, Morisien, se nou devwar anpes a tou pri ki nou pei fini kom Sri Lanka. Se poukwa bizin, le pli to posib, fer sa gouvernman la ale atraver eleksion zeneral e redres nou pei. Trwaziem remark lor lafer Mauritius Telecom sniffing. Nou denons Pravind Jugnauth antan ki Premie Minis e Hurreeram antan ki minis e prinsipal portparol di gouvernman MSM. Anfin, portparol ziska zordi la, li'nn fonn, li'nn disparet. Me nou denons Pravind Jugnauth an so kapasite de Premie Minis e Hurreeram dan sa zafer MT sniffing kot nou'nn arive. Laverite, se ki alor, ki se Pravind Jugnauth limem ki finn le plis ed Huawei a Moris. Alor ki li, li'nn ed Huawei a Moris plis ki ninport kisannla, Hurreeram vinn kontredir li e deklare ki Pravind Jugnauth e Sherry Singh, parski zot ti enn sel, finn livre lepei min e pie lie. Pou enn fwa, li gagn enn lexpresion inpe korek. Min e pie lie a Huawei e a Lasinn. Alor ki, se dernie tan, plis ankor ki dan lepase, nou'nn trouve ki kantite Pravind Jugnauth, antan ki Premie Minis, inn ed Huawei pou li rant Moris, pou li inplante ali Moris, pou li devlope, ziska lasemenn dernier. Evidaman, lanbasader de Sinn finn reazir for, avek rezon. Li pa koumsa, sa fason de fer la, ki li Pravind Jugnauth, ki li Hurreeram, li pa koumsa ki tret bann gran pei ami kom Lenn e Lasinn. E azordi, Pravind Jugnauth, antan ki Premie Minis, redwir a sove partou kot li trouv lapres. Laont, mo krwar sel pei omond ki ena enn larme de bodyguard pou anpes lapres apros enn Premie Minis, defalke li, pena lot mo. Si ti kapav met li dan box, tou pou defalke li, zot ti pou fer li. Ala kwa Pravind Jugnauth inn redwir limem. Me seki pli serye, seki linkonpetans e liresponsabilite de Pravind Jugnauth e di minis Hurreeram depas tou limit, inakseptab, e met nou pei an danze. Lot remark lor lamars kont lafer MT sniffing. Ti finn ena dan se dernie zour, ti finn ena de rankont ant Navin Ramgoolam, Arvind Boolell, mwamem e Xavier Duval. De rankont finn ena, e enn trwaziem rankont ti programe pou mardi dernie. Me enn problem de sante de Navin Ramgoolam finn dekal tou. Nou pe zwenn lindi. Navin Ramgoolam, Arvind Boolell, Xavier Duval e mwamem, nou pe zwenn anouvo lindi, me vandredi le 12, pou organiz enn lamars vandredi le 12, evidaman, finn tro tar, finn tro pre lindi pou ariv vandredi, dotan plis ki lapolis pe kontigne tir lay lor permision pou enn lamars evantiel. Donk, lindi, nou ava gete ki nou pou fer. Sipa nou pou al delavan avek tou seki nou traverse dan linterval, avek enn lamars oubien enn lot aksion kominn ki nou ava diskite lindi. Prosenn remark, sitiasion dan Platform de Lespwar. Nou finn pran not de sa vot de Reform Party, de bann delege de Reform Party. Nou finn pran not de zot vot an faver ki Reform Party prezant 60 kandida e prezant Roshi Bhadain kom Premie Minis evantiel. Nou bien irite. E bon, mo pa pou dir plis pou le moman, me nou bien irite. Anfin, dernie remark, lafer MT sniffing finn eskamot pou le moman bann lezot gran skandal, bann lezot gran zafer, lezot gran skandal, me nou pou repran tou sa bann resan skandal. Pa krwar ki lafer sniffing Mauritius Telecom, ki bien, bien grav, me li pa pou fer nou bliye tou bann lezot zafer, a koumanse par lafer Kistnen, nou pou revinn alasarz, bann fit a MES pou papie lexamen, mo dir zame inn ena, inn disparet. Leka de bann abi sexiel lor bann zanfan dan lekol de sour, le skandal de la tortir par lapolis, e ankor, e ankor, e ankor. Mo nek pe sit bann pli resan, e malgre ki parlman an konze, nou pou revinn alasarz atraver bann konferans de pres, atraver bann meeting, rasanbleman, de tout fason posib, nou pou revinn, nou pou repran tou sa bann skandal. Vwala pou azordi. Mo pas zot laparol, mo sir zot ena pa mal de kestion. Mo pas zot laparol, ti a bon si nou pran li dan lord ki mo'nn evoke, e si ena lezot kestion ki mo pa'nn evoke, avek plezir. Lasanble Delege? Me li pa kapav konkretize avan mem ki ena eleksion, avan mem ki ena lalians ou pa lalians elektoral. Bann gran sanzman la, gete li sinp, mo'nn fatige dir sa. Esansielman, ki nou le, nou fini koripsion, retabli, rekonsolid demokrasi, dezieman, E trwazieman, fer regn meritokrasi e konpetans. Esansielman, se le trwa gran pilie de sa gran sanzman ki Lil Moris bizin la. Aster la, bizin met le detay. Kan nou dir konbat koripsion, be, ki bizin fer avek l'ICAC, bann lezot institision ki bizin kree, ki pou fer, ki manier pou konsolid lademokrasi, reform elektoral, enn bonn reform elektoral. Donk, sa trwa pwin la, se nou, le pwin kle. Fini avek lakoripsion. Dezieman, retabli. Parski azordi, li pa zis enn kestion de konsolid lademokrasi, me le MSM inn bien andomaz lademokrasi se dernie zane, depi dernie eleksion. Donk, se retabli dabor lademokrasi. E answit, konsolid li, aprofondi lademokrasi a Lil Moris. E trwazieman, fer regn lameritokrasi e lakonpetans. Se tou enn program. E bizin fer li an profonder, bizin fer li o fil de zane, de mwa, de zour ki pou swiv prosenn eleksion zeneral. Ou mintenir ki, kan ou ti dir dimans dernie, ki sa de semenn la pou et krisial, ouswa ki ena bann lezot eleman pertirbater ki vinn fer ki... Non, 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 sa rankont ki ti pou ena mardi dernie la, li ti enn rankont, la trwaziem rankont, Parti Travayis, MMM, PMSD, li an limem krisial. Pa zis pou lamars, me an profonder. Alor, tou sa remimenaz ki'nn arive la, e be, depi dimans dernie, mo ti prevwar li sa. Mo ti kone ki nou pou vinn rant dan enn period de remimenaz, de boulversman. Aster la, les letan fer so travay. Bon, inn ena enn kontretan, dan le sans ki Navin Ramgoolam inn gagn enn problem de sante, me li over it, nou repran bann diskision. Redir? Mo pa trouv lanesesite zwenn Sherry Singh. Sirtou ki enn bonn manier dan lavi, li anonse ki li pe zwenn mwa avan ki li ena randevou ar mwa, me ki sa bazar? Donk, mo pa interese, François, hein. Mais vous êtes étonné par l'intégration de M. Boulogne ? Li orib, li degoutan. Selman se le MSM. Ou to rapel enn ti kiksoz ki mo'nn dir dan Lasanble Delege? Mo lexperyans 50 an dir mwa, dan politik, kan ou pouri, ou pouri net. Mo dir sa la lezer, mwa. Dan politik koumsa, sa, kan ou pouri, ou pouri net. Me tou seki MSM touse pouri. Wi. Atann, nou pran enn par enn, nou pou arive. Donk, si nou fini ek Lasanble Delege MMM, mo'nn reinsiste lor sa zafer, bizin fer sa gouvernman MSM la ale, me dan le respe de la Konstitision. Kifer mo pe insiste? Parski ena inpe koze an kouyonad deor. Ena bann tantativ d'excite dimoun, non, napa li sa. Nou pa ankor, e mo espere ki zame nou pa pou vinn kouma Sri Lanka. Nou ankor ena posibilite, atraver eleksion zeneral, sanz nou pei, fer enn vre sanzman. Me mo'nn antann tro boukou bann koze anplis pou fer gouvernman ale. Ena bann expresion ki violan mem. Donk, mo'nn teni a represiz sa bien. Si ena enn kestion lor la, li pa nouvo, hein, mo rapel zot, preske sak sorti ki nou'nn fer, mo'nn insiste lor la. Se depi sa dernie 6 mwa. Et quand on dit ça, le but de la marche de solidarité, là, c'est pour le gouvernement à la porte. Me samem akoz sa, akoz sa, mo'nn presiz lesoz. Vremem, ena dimoun swa par irealis, iresponsabilite, swa par naivte osi, ta krwar ki fer enn gran lamars a sikse, gouvernman pou dir, "Aye, aye, mo ale, bye." Me pa koumsa dan lavi. Mem o Sri Lanka, get par kwa Sri Lanka inn pase. Me nou pa ankor ariv dan, mo espere zame nou ariv dan sa stad la. Me vremem, to poz enn bon kestion. Ena dimoun, e lagazet osi, mo dir fran. Pa tou. Me ena dimoun, ena lagazet ki donn linpresion ki fer enn gran, apar bann koze ar kouyonad ki mo kone inn koze dan bann serk ferme, dan tel reynion, sipoze exekitif, tousala mo kone. Mo pena nayou, mwa, me mo kone. Me an zeneral, vremem, inn donn enn linpresion, enn lamars a sikse ed a fer partir le gouvernman. Enn lamars a sikse ed a fer eleksion zeneral vini. Sa wi. Me pa al indwir dimoun an erer, e li danzere, al donn linpresion ki enn lamars a sikse. E mo kone ena sertin dimoun, sipoze ki zot plan ti ete pou lamars a sikse. Bon, kot la, pou lemoman, mo panse, plizier lezot lamars, apar lamars ki nou, nou ti pe diskite, inn disparet la. Me ti pe, vremem ti pe nouri enn ilizion ki kapav fer enn gran lamars a sikse, gouvernman la pou ale. Me malerezman ou erezman, li pa koumsa. Nou bizin vey bien komision elektoral. De bien mem. Parski, kouma nou kone, le MSM ti inn koumans polie politikman lakomision elektoral limem. Me nou ankor ena enn komision elektoral solid. Nou bizin sirveye, nou bizin ed li dan lamezir du posib. Me mo repet sa, seki mo repete la, ki se atraver, dan le respe de la Konstitision, parski presizeman ti ena tro boukou koze, swa iresponsab, swa naif osi, hein. Wi, e nou vinn lor sa zafer MT, sniffing, sa inbesil Hurreeram la. Wi, wi, wi. Pou lekou, ou bliye ou kestion. Ou panse dan lameyer posib ki Hurreeram fer tou so bann deklarasion ki li dir, e ki se le PM an limem ki bizin vinn retablir lefe? Non, mwa, mo pa plas okenn konfians. Lor la, mwa, diverzans ek Arvin Boolell, mo bizin dir fran. To vinn demann demision Hurreeram. Me Hurreeram zame ti bizin minis, sa bourik la. Me Pravind Jugnauth ki responsab. Donk, mwa, pa mwa ki pou al galoup deryer enn inbesil kouma Hurreeram. Le vre responsab kot nou pei inn arive, le vre responsab kot MT inn arive, se Pravind Jugnauth. E yer so lebra drwat, Chamcha, Sherry Singh, ki nou memwar sa kantite kourt la, inn fer sniffing lor nou memwar. E donk, se Pravind Jugnauth ki responsab kot sa pei la inn arive, sa zafer sniffing la, tousala, li port lantier responsabilite. Me pa banalize, enn tro zoli mo, sa bann la. E of all people, Alan Ganoo ki vinn koz elegans. Ki elegans? Pena enn foreign affairs minister komik, ridikil kouma Alan Ganoo. Enn sel li vinn dir, je ne peux pas, elegans, ki elegans, fout. Non, zot pe fini tou, me mintnan, diplomasi osi. Nou diplomasi, le respe bann lezot pei. Sa manier Pravind Jugnauth inn ris Premie Minis Lenn la dan so problem. Inakseptab, sa manier li koz Huawei, Lasinn la. Inakseptab. Wi, touzour lor Huawei, sniffing. Sinon, lamars? Anfin, mwa, mo pa pe servi lemo inspeksion. Finn ena enn exersis. Mo pa kone. Mo pa kone. Latez ki mo'nn leplis tande, mwa, se ki sipoze inn fer sa survey la pou gete. Mo pa kone si pa vre, pa vre, me latez ki mo'nn leplis tande, se inn fer sa survey la pou gete ki laparey ki bizin instale pou sniffing an permanans. Me se enn tez. An tan e lie, nou pou kone. Me nou pa kouyonn nou. Tou bann gran pei interese fer sniffing, e ena fer li. Nou pa naif lor la. Li pa zistifie seki inn arive, pa ditou. A Baie des Jacotet. Me nou pa kouyonn nou, nou pa pes par naivte. Tou bann gran pei interese avek sniffing one way or the other. Mo redir li, seki pa zistifie seki inn arive la. Wi. Wi. Tergiversasion dan lopozision, e pena enn direksion kot pe ale, et cetera. Ki ou ena pou reponn par rapor? Me li vre. Li vre. Se pou sa ki nou pou zwenn lindi anouvo. Se pou sa ki nou akord nou violon ki nou pe zwenn. Mo pa kouyonn dimoun, mwa. Se pou sa ki le Parti Travayis, le MMM e le PMSD, nou finn zwenn e nou pe rezwenn. Pou eklersi lesoz, pa kapav travay san laklarte. Bizin tou kler, bizin tou tom dakor. Parski kan nou, la mo pe koz MMM, Parti Travayis, PMSD. Badin, mo'nn pas enn komanter taler la. Li bien irit nou. Ou panse sa finn zet enn, koumsi dir enn, pa enn frwa, me koumsi dir finn afek lakadans ki ti lanse depi kelke mwa? Anfin, lakadans, mo pa kone ki ou le dir par lakadans, me ti ena enn lamars, lide d'enn lamars ti lanse, e ena sertin lagazet, mo pa nom okenn, ki ti ale mem enn kanpagn intans, so drwa. Be la, evidaman, seki pe arive la, li kal sa lamars komin. Me nou, MMM, Parti Travayis, PMSD, nou pou diskite lindi, nou pou dir, non, nou pou zwenn la le nonb de fwa ki bizin. Bon, Badin, so manier fer, nou pa apresie ditou, nou bien irite, nou pa apresie ditou. Kanta Boda, an tan e lie, depandan lor ki arive ant Travayis, MMM, PMSD, li bizin presiz so pozision. Ziska ler li pa pou presiz so pozision? Ah ben, si, ou lir, mo sipoze ou lir lagazet. Ah ben alor, me li bien presiz so pozision. Mo pa pe dir li gagn rezon. Me li bien presiz so pozision, se so drwa. Li vini, sirtou li vini, kare, kare, si ena kiksoz, si ena enn aksion komin de lopozision, bizin ki se lider lopozision, Arvin Boolell, ah, atann, lider de lopozision, Xavier Duval, pardon, ki divan, divan. Se so lopinion. Se pa neseserman nou lopinion. Nou pe diskite. Mo presize ki si mwa, mo lopinion, tou dimoun la mem pa partaz mo lopinion, hein, me mwa, mo lopinion ki si Boda konn zwe so bann kart politik, li ena enn lavenir. Me li bizin konn zwe so bann kart politik. E mo redir, se pa lopinion tou dimoun dan MMM. Wi, sorry, kikenn ti pe. Me mo pa kone si pa ou dan biro politik MMM, mo pa krwar, mo pa remark ou. Me ant ot size ki'nn evoke, dan nou dernie biro politik, ki'nn evoke, e ki mo pou evoke avek Parti Travayis e PMSD lindi, se enn gran miting. Enn posibilite. Petet ki Travayis, petet ki PMSD ena dot lide, nou pou examine, nou pou al avek enn open mind, enn lespri ouver. Me li enn posibilite. Be, savedir seki li ve dir. Ok, li ena enn lavenir politik, si li konn zwe so kart. Mo pa pe koz Premie Minis, mwa, hein. An se moman la, tou dimoun oule vinn Premie Minis la. Me bonn sans, zot drwa. Tann pa Dayal ti pou met enn tax lor la, biento pou li ramas inpe kas, telman ena dimoun ki oule vinn Premie Minis, oule vinn Premie Minis. Bon, mo pe fer enn joke, me li bon ki dimoun ena lanbision. Selman fode pa ki lanbision la devor zot mem. Bien. Tiens, be, mo krwar nou fini koz lor Platform de Lespwar osi, amwin ki ena lot kestion. Li paret dan diskour la azordi ki negosiasion ki ena ant PMSD, MMM e Travayis, li paret sa de lezot ki dan Platform de Lespwar la, zot pe eksklir zot mem ouswa? Non, mo dir taler la ki ti finn deza ena de rankont. Kot mwa e Duval, nou ti zwenn Ramgoolam e nou ti report back an detay, ti report back a Platform de Lespwar. Sete nou manier travay. Me la, sitiasion inn bien sanze la. Avek Reform Party, Badin, so Lasanble Delege, manier so Lasanble Delege inn vote, lesoz inn bien sanze la. Mo dir, nou bien irite. Anfin, remarke, mo sanz mo la, hein. Mo dir irite aster la. Mo pa dir lot la, la, kouma dir ou mem. Me la, la sitiasion inn sanze. Nou pa inn ronp. Nou pa, me bizin, vizavi Reform Party, nou bien irite. Vizavi Bodha, nou pran not so bann deklarasion osi, me li pa mem sitiasion. Bien, be, si ena any other point ki zot oule poze? Mo pa kone si pa MSM inn fer mem konferans de pres. Me se sa kalite, mo espere pa Hurreeram ki zot portparol. Me zot bizin dir kiksoz, non, dan sa bez kot zot ete la. MSM bizin trouv kiksoz a dir, mem si se bann betiz. Lepli souvan zot dir bann betiz. Me la, zot ena bann rezon adisionel de dir bann betiz. Me zot pe dir, seki nou, nou pe zwenn, nou pou diskite, nou pou konstrir dan laklarte. Si lopozision pa reisi tom dakor, an zeneral, lavi kontinie. Mwa, mo panse ki, nou panse dan MMM, ki pou sov sa pei la, li inportan ki le MMM, le Parti Travayis, le PMSD e dot travay ansam. Trouv enn simin pou amenn eleksion zeneral e pou al dan eleksion zeneral. Enn dernie kestion par rapor a seki finn pase yer, e Dolores, et cetera. Ou finn swiv inpe la sitiasion, ou finn swiv inpe de lot kote, ki pe arive. Mwa, mo pa pou fer kouma MSM. Zot pe gagn zot lager, zot mem kone kisannla, kisannla. Mwa, mo pa pou rant ladan, mwa. Me nou, nou pa'nn gagn nanye a vwar avek, mo mem pa rapel non sa parti la. Vremem, Valayden, sipa, kikenn konn so non? Linion Pep Morisien. Nou pa gagn nanye a vwar ar zot, e ankor mwin avek Lorette. Donk nou swiv koumsa, me se pa nou zafer. Eski dan le prosin zour pou ena enn reynion Platform de Lespwar? Nou a gete. Nou a gete ki manier sitiasion evolie. Ok, mersi. Bon weekend.